Николай Иванович Васильев мӑшӑрӗпе Васса Алексеевнӑпа пӗрле Авӑркас районӗнчи Абдулла ялӗнче пурӑнать. Вӗсен пуянлӑхӗ пилӗк ачапа вунӑ ытла мӑнук. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Николай Иванович Шланлӑ шкулӗнче ачасене вӗрентнӗ. Хатӗрлесе те хунӑ эпир килнӗ ҫӗре. Эпир Николай Ивановича вӑрҫӑ ҫинчен каласа пама ыйтрӑмӑр. Паттӑр разведчик пинте тӑхӑрҫӗр хӗриккӗмӗш ҫултанпа вӑрҫӑ ҫулӗнчен тухман. Виҫӗ хут аманнӑ. Ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи ҫинчен чарӑнмасӑр пилӗк сехет калма пултаратӑп тет. Чӑн та, вӑрҫӑри кашни кун ирӗке кӑларнӑ кашни ялпа хула унӑн асӗнче упранать. Йывӑр кунсене манма ансат мар иккен. Николай Иванович, мӑшӑрпа хӑҫан ӑҫта паллашнӑ? Эпӗ-и? Ҫӗршакӑр ҫулхине 8 мартра.